Паянтан коммуналлӑ пулӑшу хакӗсем хӑпараҫҫӗ. Ку ӳсӗм кӑҫалхи иккӗмӗш тапхӑр. Пӗрремӗш хут хаксем кӑрлач уйӑхӗнче НДС ӳснӗ май 1,7% хӑпарнӑччӗ. Республикӑра пурӑнакансен коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗ вӑтамран 2% ӳсет. Кунта сивӗ тата вӗри шыв, газ, электричество парса тӑрасси, пурӑнмалли вырӑна хутса ӑшӑтасси, унтан ҫӳп-ҫап илсе тухасси кӗрет. Ҫапла утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен 1 киловатт электроэнергишӗн сехетре хулара пурӑнакансен 6, ялтисен 4 пус ытларах тӳлемелле пулӗ. Хулара вӑл 3 тенкӗ те 36 пус, ялсенче тӗпленнисен 2 тенкӗ те 35 пуспа танлашӗ. Газ 10 пус хӑпарӗ, вӑл 5 тенкӗ те 72 пус пулӗ. Ҫӳп-ҫапшӑн хуларисен 76 тенкӗ те 90 пус, ялтисен йӳнӗрех 61 тенкӗ те 67 пус кӑларса хумалла пулӗ. Хаксем хӑпарсан та вӗсем Атӑлҫи округӗнче вӑтам шайра тӑрса юлаҫҫӗ. Малашне те япӑхрах пурӑнакан ҫемьесене тӑкаксене саплаштарма субсиди уйӑрса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев.